Pero nos no tin sushi riba tera so. Nos tin sushi den laman tambe. Anto aki mi ke bai over na e sushedat di nos oséano, pero promé ku mi bai na mi ke mustra toch un video kòrtiku kaminda ku nos tur por mira kiko pakiko nos tin oséano, kiko ta e nifikashon di nos oséano. Manera bo por mira, 80% di bida nos oséano ta tene kuenta kuné. Nos oséano ta generá 50% di oksígeno ku nos ta inhalá, pero e ta apsorbé tambe 25% di CO2. Nos por haña tambe produktonan di kuminda i trabou i energia via di nos oséano. Oséano ta nos liña di bida. P'esei, nos mester protehá nos oséano. Nos mester kuida nos oséano, pa asina nos por protehá nos futuro. Bisando esaki, mi ta yega mesora na e parti di e konferensia ku mi a bai na dje, pa komo no e biahe di trabou ku mi a hasi últimamente. Últimamente mi tabata di dia 27 te ku dia 1 di yüli, 27 di yüni te ku 1 di yüli na Portugal, pa un biahe di trabou kaminda ku mi a partisipá na e konferensia United Nations di Ocean. Kiko esaki tabata ta? Esaki ta un konferensia ku a bai papia muy espesial over di kuido di nos oséano, pakiko nos mester kuida nos oséano, sustenabilidat di nos oséano i kon pa nos por prevení ku nos oséano ta sigui bira sushi. Ta importante pa nos sa ku nos oséano e ta ofresé nos kuminda, pero aparte di tur loke nos a menshoná kaba, e ta ofresé nos kuminda. Nos no ta para ketu, pero nos oséano ta kubri henter nos isla. Nos oséano, nos a laga hasi, Kòrsou a laga hasi un onderzoek riba e oséano rondó di Kòrsou, dor di Waitt Institute, i aki nan a bin demostrá nos kiko a pasa ku nos piskánan rondó di nos oséano, kiko a pasa ku nos koralnan i tambe kiko ta pasa ku e yerbanan ku ta krese den nos oséano. Aki nan nos a bin ripará ku durante di aña nos a bini ta, e palabra ta un tiki pisá kisas, nos a bini ta maltratá nos bida den nos oséano. I einan nos a bin haña sa kon pa ban kuida. Esei a pone ku nos a bin pone sierto partinan kantu di kosta di Kòrsou, kaminda nos ta yama nan no fishing zones, ku men di bo no por piska einan. Nos a bini pa purba na kuida tambe nos koral. Nos a bin pa tin mas atenshon riba kuido di e kresementu di yerba den nos oséano.